Dans les vastes plaines de l'Amérique du Nord, où le ciel s'étendait à perte de vue et où les montagnes se dressaient comme des sentinelles silencieuses, une histoire d'amour aussi improbable qu'inévitable se déroula entre deux âmes destinées à se trouver. Eleanor Parker était une jeune femme audacieuse, née dans une colonie anglaise en Virginie au début du XVIIe siècle. Sa chevelure rousse flamboyante semblait capter la couleur des feuilles d'automne, tandis que ses yeux verts brillaient comme les rivières cachées au fond des bois. Élevée parmi les premiers colons, Eleanor avait appris à manier l'arc et à pister comme les meilleurs chasseurs de la colonie. Mais son cœur, lui, rêvait de liberté et d'aventure. Un jour d'automne, alors qu'elle chassait dans la forêt, Eleanor se retrouva soudainement face à une tribu de natifs américains. Parmi eux, un jeune guerrier du nom de Wovoka, dont la peau cuivrée reflétait la lumière du soleil comme du cuivre poli. Ses traits nobles et son regard profond fascinèrent Eleanor. Malgré la méfiance initiale, une curiosité mutuelle s'éveilla entre eux. Wovoka, fils du chef de sa tribu, avait grandi en apprenant les traditions millénaires de son peuple. Son esprit était aussi libre que les aigles qui planaient au-dessus des grandes plaines. Pourtant, la rencontre avec Eleanor ébranla ses certitudes. Elle était à la fois l'étrangère et l'inconnue, mais quelque chose en elle le captivait, comme une fleur rare poussant parmi les pierres. Les jours passèrent, et contre toute attente, Eleanor et Wovoka commencèrent à se rencontrer secrètement. Ils échangeaient des histoires, apprenaient les uns des autres. Eleanor lui montra comment les colons cultivaient la terre et bâtissaient des maisons en rondins, tandis que Wovoka lui enseignait les mystères de la nature, comment lire les étoiles et entendre les murmures du vent. Mais leur amour naissant n'était pas sans obstacle. Les colons méfiants voyaient d'un mauvais œil ces rencontres interculturelles. De même, certains membres de la tribu de Wovoka considéraient Eleanor comme une étrangère dont la présence menaçait leur tradition séculaire. Un hiver rigoureux s'abattit sur la région, mettant à l'épreuve tant les colons que la tribu de Wovoka. Eleanor et Wovoka s'étaient promis de se retrouver au début du printemps, mais une violente tempête de neige retarda leur rencontre. Pendant cette période de séparation forcée, leurs pensées ne faiblirent pas, renforçant plutôt leurs sentiments. Quand enfin le printemps revint, Eleanor et Wovoka se retrouvèrent dans la clairière sacrée où ils s'étaient rencontrés pour la première fois. C'est là que, malgré les différences et les préjugés, ils décidèrent de ne plus se quitter. Leur amour défiait les conventions et les frontières érigées par les hommes. Pendant un temps, ils réussirent à vivre dans une harmonie fragile, jonglant entre deux mondes distincts mais enchevêtrés. Eleanor trouva la force de défendre Wovoka auprès des colons, prouvant par son courage et sa détermination que l'amour ne connaît pas de frontières. De son côté, Wovoka fut un lien vital avec la nature et l'esprit du peuple de sa tribu, enseignant à Eleanor que la véritable force réside dans l'acceptation et le respect de chaque être vivant. Mais la paix précaire qu'ils avaient construite fut brisée lorsqu'une série d'incidents entre les colons et la tribu de Wovoka dégénéra en conflit ouvert. La violence menaça de séparer à jamais Eleanor et Wovoka, chacun étant tiraillé entre ses devoirs envers sa communauté et son amour pour l'autre. Alors qu'ils se tenaient au bord du gouffre de la séparation, Eleanor et Wovoka firent un choix courageux. Ils décidèrent de fuir ensemble, cherchant un endroit où ils pourraient être libres d'aimer sans crainte ni jugement. Ensemble, ils chevauchèrent à travers les vastes étendues sauvages, cherchant un refuge loin des conflits et des divisions qui les avaient séparés. Ils trouvèrent enfin un lieu isolé dans les montagnes, où ils purent bâtir une vie nouvelle, fondée sur le respect mutuel, l'amour et la compréhension. Là, ils apprirent à mélanger les traditions des deux mondes, créant un foyer où la diversité était célébrée et non crainte. Des années passèrent, et leur histoire devint légende parmi les peuples des plaines et les colons des villes côtières. Eleanor et Wovoka montrèrent à tous ceux qui voulaient voir que l'amour peut guérir même les plus profondes blessures, que la tolérance et la compréhension peuvent transcender les barrières de la culture et de la tradition. Et ainsi, dans les récits des anciens et dans les chansons des troubadours, l'histoire de Eleanor et Wovoka vécut à jamais, rappelant à chacun que, même au milieu des tumultes du monde, l'amour vrai et sincère peut fleurir comme une rose dans le désert, éclairant le chemin des générations à venir.